У царкве Рождства Христова вітае пах свежай зелені і кветак, галінкамі ўпрыгожаныя іконы. Прыхажане сустракаюць Троіцу, якая заўсёды адзначаецца на 50-ы дзень пасля Вялікання ці, як кажуць беларусы, сёмуху. Троіцын дзень — адно з галоўных падзей хрысціянства. Прысвячаецца свята навучанню пра адзінства трох іпастасяў Бога: Бога Айца, Бога Сына і Бога Духа Святога. Для большасці людзей тайна Тройцы застаецца недасягальнай для разумення, але гэты дзень успрымаецца таксама як нараджэнне хрысціянскай апостальскай царквы, якому папярэднічалі падзеі, апісаныя ў Бібліі. Видение огненных языков видимым образом, мало того, еще и с шумом приходит Дух Святой и оживотворяет учеников Христовых. И до этого, если в большинстве своем они были практически безграмотные, в большинстве своем безграмотные рыбаки, то после этого они превращаются в прекрасных ораторов, сильных словом и делом, не просто способных, а дошедших до края вселенной и даже дальше. Кто до Индии, а кто и до нашей славянской земли. Пришли и основывали церкви по местам, и распространили Слово, благую весть. И все это благодаря Духу Святому. У нядзелю чытаюцца малітвы, калі прыхажане і святары тройчы становяцца на калені і просяць у Господа вызваліць з грахоўнага палону людзей, падтрымаць у часы духоўнай барацьбы. У гэты панядзелак веруючыя адзначаюць дзень Святога Духа. У храмах праходзілі ўрачыстыя літургіі. Святары ў аблачэнні зялёнага колеру, які сімвалізуе не толькі абнаўленне прыроды, але і новае светаўспрыманне чалавека, яго веру. Пасля пропаведзі апосталаў у розных краінах пачалі з'яўляцца першыя хрысціянскія абшчыны, у аснову якіх пакладзена вучэнне Хрыста аб любві чалавека да іншых людзей і аб дараванні сваіх крыўдзіцеляў. Дай Бог, чтобы мы с вами, приобщаясь Духом Святым и усыновляясь Богу Отцу, не просто получив этот дар через крещение, радовались тому, что вот тут мы его получили, напомнили, что его надо сохранять. И для этого надо немножечко прикладывать усилий. Дай Бог, чтобы это у нас с вами получилось Духом Святым, чтобы мы имели дерзновение о Господе нашем Иисусе Христе и так стремились, исполняя волю Отца нашего Небесного, Духом Святым преображались человека Нового Завета, чтобы научились не взирать ни на лица, ни национальности, не говорить, что вот мы такие хорошие, потому что мы там одной нас принадлежим, а все другие остальные плохие. Конечно же, это разделение, и это дело сатанинское. А вот когда во Христе, в Господе Иисусе Христе мы говорим, а нет больше во Христе ни эллина, ни иудея. Вот дай Бог, чтобы мы также учились жить в мире, и чтобы имелась у нас с вами между всеми любовь. Как сказал Христос, потом узнать, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собой, чего и вам желаю. Гэты тыдзень праваслаўныя хрысціяне адзначаюць троіцкія ці зялёныя святкі. Паста ў сераду і пятніцу няма, а з панядзелка 1 ліпеня распачынаецца Пятроў пост. І, як заўважалі нашы продкі, менавіта з Тройцы вясна канчаткова уступае месца лету. Алла Маркелова, Алексей Андреевскі, МКТБ.